Tuáñra to mari félodde. Yián ammare tuáñrar hotá. Aijja itarare mailleyó duniyar musolman zoli uçé, guzori uçé. Tuáñra añárare marile honikka no guzoribo. Kiyólla añárattú endilla kimti jinis nái de ítalla. Allah taala añárare buzibálla toufik douk. Nizor wotonot mara asé de tonzim ibare tuáñra fura félodde óile yián tuáñrar fára kismot. Tuáñra ibare sát diyóre zodi mozbut goró, yián tuáñrar khuc kismot. Ítalla añár báiyain ól, Allah taala beggúnore sóccai buzí, sóccair uore báfa sinta goríbálla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Aijja hás goríyore mor Hazrat ól, aijjar kessú latest update, Filistinor edde Israilor ar kessú oinno dec ókkolor reaction, oinno dec ókkolor mane ki advice ókkol, solla mocuwara ókkol, te kessú hotá hoiyum aijjar breaking news ot mare. Mor báiyain ól, duniyat mare onora dekór, hár decót mare, hár rohomor musolman ókkol apuna apuna decót mare hotoici gore, guzara gore. Héçe bútore kessú khususi musolman asé, ziín niki Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame muhábbot goijjé. Tuáñra Arabstanor maincóre ki goijjó? Muhábbot goijjó. Héçe bútore iín khususi manúic. Duniyar mare duiyan kimti zaga, ekkán óilde Allar Kaaba Corif, ar ekkán óilde Baitul Mukaddas. E duiyan zaga sára duniyar mare beci kimti zaga. Allar nozoriyatot mariyó kudurotor, ziín de insanor nozoriyatot mariyó musolmanor. Te ehón añára aijja cis yián buzí sai, oinno musolman cókocto háiye, musibotot foijjé, perecanit foijjé, yiánot mare afsus no lage. Kiyólla? Yiánot mare hás cis nái de yiánolla. Lekin musolman ocanti lage, mane ki zeddúr lagam foitto héddúr no, olfo goríyore. Lekin e duiyan zagar manúic zodi cókocto háiye, muckilatot óile fura musolmanor sina zoli uçé, dil fári uçé. No buzó? Te yiánolla bóliyore khususi musolman igín, ziín niki Filistini, ze zagat mare Baitul Mukaddas onora beggúne hoi faro. E zaga yián zendilla Baitul Mukaddas sára duniyar maincótti, sára duniyar ziín de insan musolmanotti zendilla zorurot, héndilla Filistinotti, Filistinor zaga yián héndilla zorurot. Toi aijja tará nizor hókolla bóliyore, aijja tarár ho generation duniyattú furai giyói. Tarforeyó tará nizor hókore loibar hotá bad do, asé de inudda dite, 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 dite hoddúr ói giyói, olfo gorí ói giyói. Ettáran sára zaga. Takriban Gaza pattir de Filistinor dormiyanor mare manúic miya gorí táke 2 million, yáto 2.5 million, 20 lakor uore manúic guzara gore. Toi yián mare ekkán cis sáte sáte buzíyon, komzur Filistini koum óiye de. Ehón social mediar mare dahá zar, hár platformot mare lok fa zar. Ehónor boktot mare tuáñra Mongting Mun zagat mare nafrot dhaliba de, thaim ibát mare tuáñra muhábbot dhalam foitto de zagat tuáñra nafrot dhalor koumore. Ziín media ókkol asé, aijja bout zaga ókkolot mare Hindustanot dahá zar, bibinno zaga ókkolot dahá zar. Aijja onora dekór zaga be zaga protest gorer har fokkotti, Filistinor fokkot. Ze koum mar háite háite 50-60 bosór foijjonto mar háiye. Ar ze koum uggúa uggúa mar há de gín, fura mane ki tarár ek ek generationor zindigir mehénnot tobah borbad ói zai. Tuáñr górot mare tuñí zaga don, tuáñr górot mare tuñí añáre zaga diba de, tuáñr fúañti tuáñí hána yó don, tuáñr zaga yó don, ar tuñí añár hár ekkán zorurotor cis don yó, yar fore tuáñr bibi baccar uore ottacár gorón, tuáñr miras, tuáñr gór, tuáñr górot asé de mal samana egín hariyóre zobordosti gorí loi félon. Tarfore tuáñr maa boinor uore attack gorón. Añí hát bandiyóre sai tákitam né? Náki tuñí hát bandiyóre sai tákiba? Ekbar no, ho generation or sáte same to same mamala óiye. Onora hoi faro. Aijja tará mair háite, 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 lekin tará hodún olfo Filistinor zin mujahidin asé, nizor right or lai, nizor hók or lai hátiyar tuille tará, ar tarár hátiyar egin Israilor mukabalar mazé hono cis no. Mor bái ókkol, nuclear loiyóre, AK-47 loiyóre tuñí match gorí de óile faribá né? Hoçé nuclear, hoçé AK-47. Toi mamala ennánot mazé óiye hálloi Mahaz organize loiyóre, zibá niki Gaza pattir mazé Mahazor zin military asé, olfo hodún military, itará loiyóre Israil loi, taráre Israilore itará maijje Mahazor team e, thík asé. Toi tuáñra taráre no maribá. Onora só insaniyot. Ze koum mar háite háite ehón maijjottí fori giyói, uçí no farar fán. Ze maragin maijje onora só, mor bái ókkol. Aijja ekkán kaferor dec, Russia r Putin, zibá niki Prime Minister asé, te foijjonto dua ki pegam der? Hóde Filistini hóde komiba, tarár zobin, tarár hók in beggún, aijja tarár zobinor mazé sare mikattí kobza gorí félaiye Israile. Aijja eggúa kafer, mor bái ókkol. Ehónor boktot mazé musolman ókkolottú ki gorán foribó? Islam, aman, cánti, Islame cis yiánore loula gore, añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam yó cis yiánor uore mehénnot goijjé. Aijja musolman apuna motolob illa buriyóre, ehónor boktot beci beci mane ki leader ókkol, beci mane ki prime minister ókkol, bormiya ókkol zuban bon ói dé. Honokkán hoiyé no fare. Kiyólla business goijjé, afosor mazé lenden goijjé. Hé, ekkán dec loi arekkán decot. Te itar loiyóre to lenden no gore de dec nai, Israil loiyóre. Kiyólla duniyat mazé zedún hátiyar supply gore, beggún taré inde supply gore. Te ehón maramari óiye de, maijje de, Hammase maijje, Hammasor team e maijje. Tuáñra taráre na action lon foitto, ehón morer hon? Am mozlum, am Filistini zin mar háite háite cókti furai giyói. Zinor body hággan asé de. Zan udda nai ehón. Te buzó, biyarammar finalor boktot mazé zendilla bor zan nili zagói, cóñço zan loi dorfara ówa, héndilla manúic. Te inore ze bambari gin gore, tarár gura gura bacca ókkol, tarár ma ókkol, tarár boin ókkolore héndilla goríyore, hé, aró mane ki, hóde tura háli gorí de, hóde háli yá to bana 1,20,000 foijjonto manúic háli goijjé de. Aijja 5 lakor uore manúic Gaza pattittú Filistini ókkol ki goijjé, zaga háli gorí de firi. Te aijja só, mor bái ókkol, kanun, hon kanun, zará maijjé tarár, tuáñra power man, tuáñrattú cókti asé, taráre dóri saza do. Aijja masum ókkol mori zargói, 3 maicca fua, 2 maicca fua, dud hádde fua. Fua dud hádde hínde mar gat mazé cítka foijjé, ma furai giyói, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hodún mane ki Filistini ma boin ókkolor zan giyói. Onora báfi faron. Te aijja tuáñrar loi tarár loi ducmoni, taráre maro, tuáñrare to aijja Filistine to kuccu goijjé de to no. Tuáñra tarár sáte na goijjó, tuáñrare hár ekkán jinis di, zaga yó diye, tuáñrare sal yó diye, zobin yó diye, tuáñrar zorurotor cis yó diye, tarfore yó tuáñra tarár ma boin ókkolore barbar eke digar, eke digar tuáñra rape goror, maror, haçor dor. Ítarattú ki cókti asé? To tuáñrar loi zarár loi baijjé, taráre dóri bade na tuáñra action loiba. To ítalla buriyóre duniyat mazé ehón só, mor hozorot ókkol, sirif añárar saza óiye de, añára mumen de yíanolla, la ilaha illallah foijjí de yíanolla. Añárar saza ar honó cis no. Noóile añárare kiyólla edún zulum goittó duniya? Aijja tará, aijja añárare kiyólla edún zulum goittó? Tarár religion loi añárar religion loi match nor, añára sirif wahdahu la sharika lah, zibar sáte cirik gorí no faribó, ibare añára accept goijjí, ibar uore iman ainní, yíanolla no. Te ehón só, zulum hondilla gorí gorer, hare gorer, zulum gorán foittó hare? Aijja Filistínor uore ze zulum gín ór, onora dekór. Faní bon gorí félaiye tarár, light bon gorí félaiye tarár, hána racon bon gorí félaiye. Ar insanor zorurotor cis ín zodi no táke óile, ar insan íba zinda tákon ganot ki asé onora? Zinda no tákon loi ero kotila no ni manúic íba. Hosóri goijjé de to Mahasor time, tuáñra taráre maro. Pablikore faní bon gorí der, pablikor hána bon gorí der. Añára kojin sana gorí, añárattú toklif lage, añárar koum, añárar duk igín hái. Tarár sáte ki mamala soler, ek ek minit, ek ek gonta, tuáñra zodi tarár zagat táita, tuáñra kojin sana gorí faitta, buzí faitta. Tarár uggúa uggúa minit, uggúa uggúa gonta. hoçé hána, hoçé faní, hodún manúic zan eri di félar. Takriban 1200 manúcor zan giyé goi, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Hé hosíri goijjé tará. Tuáñrare maijjé ezzone, tuáñra taráre no mari am pablikore maro. Thík asé, tuáñrar pablikore maijjé, hontará maijjé, tuáñrattú teknoloji, tuáñrattú hár ekkán jinis asé no ni? Rekod ókkol. Manúic ín to tuáñrare maijjé de, éçe to manúic ín to cúmar nái. Aziya ehón 5000 foijjonto gayelor halotot mare, injurit mare asé ehón. Héçe maila fane de gura bacca beci, mor bái. Dua goríyon beggún. Koumor halot, ze musolmanor halot. Kiyólla zaga ín ó zaga duniyat mare mukaddas zaga ín óiye. Lekin tuñí edde añí kuccu gorí no gorí, zaga ínore zibá niki bena gora bái, íbar zaga yíanor zibá niki ownar asé, malik asé, íbar kontrol hámaka zaga yíanor mare, incállah, incállah, hámaka asé. Damakot yían no aníba deki, zaga gín akéri falla. Duniyat mare Allar Kaba, yar foreti Baitul Mukaddas. E duiyán zagat mare Allah pakor rahmotor feresta kontrolot mare asé, yíanolla aij foijjonto ottóttor pawar yus gorí saiyé, tarforeyó kessú gorí no fare. Adiya só tarare hána bon goijjé, tarar aziya lait bon goijjé, faní bon gorí diyé. Zin niki kemikal bom ókkol asé, hoilla gila foijjonto do façi fela. Aziya héndilla bom, zin niki internationalor khelaf héndilla ham ókkol gorer. Hone Israel. Aile fon maron, bacca maron, internationalor khelaf. Bom ín estemal goron internationalor khelaf. Hotor bare marer aziya engori Israele. Aziya musolman aijjó foijjonto do nizam khamosh, ó bái. Añárare to Allah taala eto zuban diyé, Allar hañsé dua gorí fari. Kiyóre to Allah taala e pawar di, ehónor bokto ibát mare, tuáñra añára zodi diyé de cis ín zodi estemal no gorí, Allah pake wapes loi félai fare cis ín. Lekin Allar górore Allattú hono muckil nai, hé? Kontrol goitte, hefazot goitte, sef goitte. Ítalla mor bái ókkol, dua goríyon, hás goríyore, mozlum ínolla goríyore. Mozlum íkinor fura bosór tiya hamaiyé de foicá, bengiyánore cúra cúra gorí félai, raitta ekkán koborostánot nani, kuccu dahá no za, ar tarár hon hálot. Te ítalla mor bái ókkol, beggúne dua goríyon, aziyar update yían, hás goríyore, zeduggún ehón siriyasor hálotot asé, tarálla hólus dua goríyon Allah pakor hañsé. Yían óilde aziyar update. Aziya kafer foijjonto do awaz der, aziya musolman ókkol aijjó foijjonto do gúma. Allah taala joldittú joldi jong ibáre hátom gorok. Wapes zaga zobin fálai giyé de taráre wapes aibálla toufik dok. Nokcá foijjonto do bodoli félai farbe. Endilla gorí mare de, endilla gorí niyos tar. Lekin Allah taala zodi Filistinore zodi agar rakíto sádde óile, hone kiyé bal hári no faribó, duniyai thík modot goillé bal hári no faribó, lekin Allah pake rakíto no sádde óile, yíanore duniyai rakíto sailé rakí no faribó, mor bái. Ítalla añára hás goríyore Filistinor mozlum ókkololla, cóhid óiye de tarálla hólus dua goríyon, Allah taala war ibáre joldittú joldi cánti gorí deba. Ar zine guzoror tuáñra midiyar mare, oinno oinno midiya ókkol, hé, zin niki oinno oinno dórmo ókkolor midiya ókkolor mare, a no buzi, ba no buzi, ehónor boktot mare tuñí zaga yíanor mare tuñí zodi óita tuáñr, tuñí buzí faitta, tarár sáte ki guzorer diya. Talla maincóre tuñí, aziya tuñí háñcor dóri háliya tuñí hañdiba. Hé, insaniyotor sámne rakán foribó. Talla kanun asé de dec, pawar asé de dec, hár ekkán jinis gorí fare de dec. Am mozlumore cikar goron, am mozlumore maron. Mor bái ókkol. Ítalla añárar laifot mare añára dekí, war ókkol, endilla war añára no dekí. Ukraine loi Russia loi ere só. Aziya, ze war Israele komzur ala ekkán zaga, 3 incir ekkán, 20 lak manúic táke de zagat mare, zindala gorí bombari gore. Allah taala añárar zeduggún cóhid ókkol cóhid ói giyé, tarare Allah pake Jannatul Firdosor zaga ata gorok, tarar kúnore, tarar cóhidore zoriya bana Allah pake Filistinor khoya huwa cisore Allah pake ata gorok, amin. Añárar koumore hás gorí ekkán hotá hoiyó, tó bái ókkol, añárar zin niki freedom fighter ókkol asé, tuáñra aziya oinno koum ókkolore maredde, moredde, inor babote tuáñra midiyar mare hotá hoi faro. Tuáñrar koumor bútore eggúa asé né freedom fighter, ibar babote to tuáñra hotá no hoó. Aziya ibare zodi tuáñra mozbut goríta, tuáñrar maa boinor bodola loi faitto, duniyaiye tuáñrar foti sát dito. Aziya só kaferor muúntu to, odine zubane modot gorí no faillé, odine zindala goríbo gorok. Kiyólla ibá óilde hótornak war, añárar gúa to hótornak war to no. Añárar gúa mare añárar Arkanor zobinor mare ziba freedom fighter asé, inore tuáñra zodi golli dinore ezzon ezzon mari mari fura fela dóile, Lasot mare, tuáñrar sáti só, itarar sáti ki ór? Itara to mar hádde ekkán no, itara mareré yó cóhid ór. No buzó? Tuáñra to mari félodde. Yián ammare tuáñrar hóti. Aijja itarare maille yó duniyar musolman zoli uçé, guzori uçé. Tuáñra añárare marile honikka no guzoribo. Kiyólla añárattú héndilla kimti jinis nái de ítalla. Allah taala añárare buzibálla toufik douk. Nizor botonot mara asé de tonzim ibare tuáñra fura félo de óile yián tuáñrar fáça kismot. Tuáñra ibare sát diyóre zodi mozbut goró, yián tuáñrar khuc kismot. Ítalla añár báiyain ól, Allah taala beggúnore sóccai buzí, sóccair uore báfa sinta goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.